Fakatapu atu ki he Taʻehāmai. Ko e tulou atu ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ko Kenipela ni, ʻa e kakai Ngunnawal. Fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻoku ne meʻa ʻi loto Kenipela ni. Fakatapu ki he kau tauhi fonua, pea mo haʻa matāpule, ki he kau taki lotu. Pea mo moutolu ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama fakaʻosi ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau ki he taʻu ni, pea ko e polokalama Kilisimasi foki eni. Pea tau manatu melie ki Tonga, ki he ngaahi ʻaho ko eni ʻoku tau ʻamanaki hanga atu ki ai. Ko au Luseane Tuita Nakao Lafitani, ʻoku fakahohaʻa atu ʻi he pongipongi ni, pea ʻoku talitali lelei he pongipongi ni ʻa Palōfesa Siosiua Lafitani, pea mo Luisa Maʻilei Lātūkefu, ke mau fakahoko atu e polokalama fakaʻosi ʻo e taʻu ni, pea mo e ʻaho ni mei loto Kenipela. ʻOfa ʻoku mou maʻu ha pongipongi Falaite fakaʻofoʻofa mo lelei, kae fakahoko atu leva ʻemau polokalama ki he pongipongi ni. Mālō. Mālō ʻaupito Luseane. Luisa, mālō ʻetau lava ki he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakaongoongo atu pē kia Luseane ki he tataki mai ʻetau polokalama. ʻOku ou tui ko e konga ʻuluaki ʻetau polokalama ko ʻetau fai ʻa e fakamālō ki heʻetau kau fai polokalama. Pea mo tau fakavahavaha mai pē ʻe Luseane ʻa e mei he tafaʻaki ko ē, ʻa ʻetau ngaahi hiva ke hū mai ʻi heʻetau fakahoko ʻa ʻetau fakamālōʻia e ngaahi kau fai polokalama ʻo e taʻu ni. Mālō, fakafoki atu Luseane. Mālō ʻaupito ʻe Siua. ʻA ia ko e fakamālō ʻi he ʻaho ni ki heʻetau ngaahi kau fai polokalama Luisa. Kau fai polokalama ko ē kuo nau ngāue mai he taʻu ni ʻo fakahoko ʻetau ngaahi polokalama. ʻIo. ʻA ia ʻe Siua mahalo te ke kamata mai ʻe koe hono ʻai mai. Kamata pē ʻo ʻoatu pē, mo tau fakamālōʻia atu pē pea ke hanga pē ʻo fakavahavaha mai ʻetau hiva, ē? ʻIo, ke hū ʻetau ngaahi foʻi hiva. Ka te tau kamata pē mei heʻetau fānau. Ka ko e before that, Luisa, mālō ʻaupito hoʻo ʻi heni ʻaho ni, fakafiefia maʻu pē hoʻo ʻasi mai ke fakahoko ʻetau last program he taʻu ni, 'cause it's been a busy year, ē? That's right. Mālō ʻaupito Luseane, fakahoko ʻetau fakataputapu. Pea ʻoku ou mālō e laumālie ʻa houʻeiki. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakamālō kotoa kuo kamata ʻaki e polokalama ʻe he fefine ko Luseane. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ai pē he ngaahi fakatapu ko ia. Mālō. Mālō Luisa. Kae kehe ʻe Siua ʻoku ke maau hena ke fai ʻetau fakamālō ki heʻetau kau fai polokalama ko eni ko e taʻu ni. ʻIo, ko ʻetau kamata pē Luseane, ko kinautolu pē naʻe fai polokalama he taʻu ni, pea te tau kamata mei heʻetau fānau, ʻa ia ko ʻetau kamata ʻaki ʻa JJ. Mālō. ʻA ia ko JJ Pōhiva foki. ʻOku moʻua ʻaupito JJ he ʻakapulu mo e ako mo e ngaahi meʻa ko ia. Ka mahalo naʻe tuʻo ua ʻene haʻu Luisa fai polokalama. Ko ia. ʻIo, ko e foha foki eni ʻo Lavinia mo Jacob. ʻE Siua? ʻIo. ʻOku ʻosi ʻene ako he taʻu ni, Luseane? I think he's year 12? ʻIo, mahalo ko year 12 ʻa JJ he taʻu ni. Pea ka hangē ko e fakalea ʻanenai ko Lavinia mo Jacob Pōhiva, ko hona foha eni hono ua ʻa JJ, pea ʻoku fonu talēniti ʻa JJ he sporting and also academia. ʻA ia ʻoku tau ʻofa lahi atu kia koe JJ. ʻOfa JJ, mālō e kau mai ki heʻetau polokalama, ka tau hoko atu kia Paula. Ko e tamasiʻi lahi eni ko Paula Monta eni. ʻOku lahi ia JJ. Pea ko e talēniti ai pē, hē? Ko ia mahalo ʻoku nau ʻuhinga ki ai Luseane. Ko e tamasiʻi lahi ia, ʻIo, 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 ʻio. So he's also very busy. I think Paula is working, ʻoku ngāue pea ʻoku toe busy pē he sipoti. Pau ke na foki mai ʻo catch up, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku na hoko atu ki ai he taʻu ko eni ʻoku hoko mai. Ko ia. Ka ko e mālō ʻaupito ʻe Paula, ngāue lahi. ʻOfa lahi atu. Mālō. Ko e taimi pē ke ʻai ʻetau foʻi hiva, Luseane, pea ke tala mai te u hoko atu kia Joe Fifita mei Tonga. ʻŌ, ko Joe ē. Mahalo te ke fakalea mai ko e Siua ē. Mālō. ʻIo, fakamālō atu Joe ki he lava lelei ʻeta polokalama mo ʻetau polokalama ki he taʻu ni. Mālō e faʻa tuku taimi mai ʻo fakahoko, ʻofa ʻaupito. ʻIo, mālō Joe, ʻofa atu. Merry Christmas. ʻOfa atu, Merry Christmas to the kingdom. Yes, yes, true. ʻAle, Luseane, ʻoku ʻi ai haʻatau hiva ē, ko e hā e meʻa ʻoku Oh, whatever you think. Kapau ʻoku ke fie taaʻi mai ha foʻi fasi ē Siua. ʻIo, mahalo ko ʻetau talanoa pē kia, ʻoku ʻi ai eni, ko Ryan mo Nelson mo meʻa te nau kiʻi ʻoatu haʻatau foʻi hiva. ʻA ia ko Ray Charles, Willie Nelson, pea mo, is it this one with Leon Russell? ʻIo, pea mo. ʻIo. Sounds good. ʻIo. Does that sound very Christmassy? Very Christmassy. Here to perform with Willie, one of Leon's most treasured classics, A Song for You. Whoopi Goldberg, of course. Of course. Luisa, te ke fie fanongo, pe ʻoku sai pē? Ka ma sai pē maua, ma fanongo pē. ʻOna ko e headphone ena, Luseane. Ka ke mai ke fanongo, Luisa. Sai pē, sai pē. Because I'd rather. Oh. Fanongo, Luisa. I've been so many places in my life and time. Might be rich. Yes, me too. Sung a lot of songs. Leon Russell was a favorite. But it's a bad rhyme. No, I'm fine. Leon Russell is a favorite of mine, so much so that I named my son after him. Oh. 10,000 people. First name anyway. But this is our vintage era. My vintage, not yours. I love music from the 60s. ʻIo, sai ʻaupito. Sounds good. Know your image, I'll be. That's what I hope to be. Ray Charles. Golden voice. Treated you unkindly, but darling, can't you see? No one more important to me. So darling, won't you please see through me? Now we're alone. I'm singing this song for you. Ka tau fakakaukau ki Tonga. Music, yeah, plays a big part. Taught me precious secrets. Building up the Christmas spirit. Taught me truth and holy nothing. Came out in front of me, and I was hiding. Sai pē hoʻomo talanoa mo e foʻi track ē. Now I'm so much better. So my words don't come together. Listen to the melody. 'Cause my love is down hiding. Siʻi e taimi. ʻIo. That's what I noticed, that my time. ʻOku ʻi ai pē, ʻoku ʻi ai pē foki e ʻapi. I love you in a place where there's no space and time. Beulah Band always played that. Oh, of course. So that was nice. And when they finished, my mother would move inside to the lounge. And when my life is over, and that's it. They always choose the places they know that we were together. Remember, babe, we were alone, and I was singing that song for you. Taught me precious secrets of the truth and holding nothing. You came out in front of me, and I was hiding. Now why words don't come together. Pea naʻa ku lele atu foki he ʻosi to the melody. ʻI he lotu. 'Cause my love is I love the small bands. You know, the small ones that come, the string bands with the, you know, 'cause you hear them I love you in a place coming. All of a sudden, there's no space or time. Coming to our home because of the dogs. But I think the dogs know it's Christmas, so they wouldn't keep attending these people. Mālō pē muʻa Luseane, tau toe aʻusia. Remember when we were together, we were alone, and I was singing my song. Na, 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 baby, yeah. We were alone, and I kept on singing this song. I love you, I love you, I love you. We were alone, and I kept on singing, yeah. I love to sing my song. ʻA e lotu foki he efiafi. Ko ʻeku manatu ko Mātiasi, ʻoku mau lotu he Christmas Day. ʻA ia mahalo ʻoku fai ʻa e make sure that naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau meʻa mautolu he Christmas Day. Ko e Sāpate ko ē before and after, ē? Sai, ē, tau hoko atu. Tau hoko atu, mālō. Mālō ko e kau tangata ko Ray Charles ia pea mo Willie Nelson and Leon Russell on piano. Tau hoko atu eni kia, ko Solo eni Luseane mo Luisa. Oh, Sylvester. ʻA ia fakamālō kiate koe Solo e lava lelei ʻetau polokalama, polokalama Loʻau, pea pehē ki he polokalama mo e VPO ena. ʻOfa atu kiate koe, Merry Christmas, Christmas atu kiate koe pea mo e fāmili ki Tonga. Pea taʻu foʻou, pea tau toki felonga ki he taʻu foʻou. Mālō e fai fatongia. Lolotonga ʻi Vavaʻu ʻa Sylvester mo e fāmili. ʻOku lolotonga ʻi he Funga Saione, Mangafā, Mangaono. Hala Mangaono, sorry. Ka ʻoku sai ange pē hono ʻai kia Solo. Ē? Funga Saione, Funga Saione. Okay. Tokolahi ʻaupito e Funga Saione. Ka sai ke tau hoko atu. Ko Lavinia eni Luseane, ke fakahoko. Mother of the boys. Ko Lavinia Maʻupōhiva eni. ʻOku ne ʻai ko e tuʻo, mahalo tuʻo ua e polokalama Lavinia. Ka ko ʻetau kau fai polokalama ko eni, especially ko e Kenipela, pau ke nau toe foki mai ʻo toe leleʻi hanau ngaahi polokalama, ka mālō ʻaupito Lavinia. ʻIo. ʻOfa lahi atu kia koe mo e fāmili. Mālō e tokangaʻi e mental health ʻa e community. ʻIo, of course, ʻaupito. Mahuʻinga ʻaupito, lahi ngaahi stress he ngaahi ʻaho ni, ē? ʻIo. Kōviti, hokohoko mai. Hokohoko mai, tau ongoʻi kātoa pē taimi ni ʻoku tau kiʻi stress mentally, ē? Mālō ia ko e ngāue ʻa Lavinia, ko e tokangaʻi kakai ko eni. Fakamālō atu Lehāpoto, ia meʻa tele afiaki, lava lelei ʻetau polokalama ki he taʻu ni mo e tafaʻa polokalama talanoa ki he kauhala ʻuta mo e kamata mai e Tuʻi Tonga. ʻOfa lahi atu kiate koe mo Susiana pea pehē ki he fāmili. Merry Christmas, Happy New Year. Ko ia. Fiefia maʻu pē ʻa Lātūkefu he polokalama ko eni, ē, Palōfesa, ko ʻene ako e ngaahi meʻa lahi ai mei he pōʻuli. Pou, pou lahi. ʻO haʻu foki mo Lātūkefu mei ai. Ko ia. Moʻoni lahi. Ko ia. Yes. Kau tau fonua mo e kau matāpule, kau Falefā. Toki tufa mai nautolu ki he ngaahi potu kehekehe ʻi Tonga mo. That's right. Original, original foki mei ai. Moʻoni lahi. Sai ia, tau hoko atu, ko Puleiku eni ko Tavaiki eni mei Keleʻamaka. Keleʻamaka eni. Yes, ʻaupito, ʻaupito. ʻOfa lahi atu kiate koe Isileli Tuʻitavuki. ʻOfa atu kia Langitoto. ʻOfa atu kia Langitoto. ʻIo. lava lelei fakaʻofoʻofa ʻeta ngaahi polokalama, pea ko eni ma toe fokotuʻutuʻu atu ke toe ʻai ma toe kiʻi fakaʻosi tuʻo taha he uike kahaʻu. ʻŌ, ʻio. Fiemaʻu pē Puleiku ke toe ʻai ha kiʻi polokalama ka faingamālie. ʻOfa lahi atu kiate koe, pea mo Langitoto mo e fāmili, mālō e kau mai. ʻIo, ʻOfa atu kia moua. Mālō. Mālō. Tau hoko atu, ko Ikuvalu ena, ʻofa atu kiate koe Ikuvalu, mālō e fakahoko ʻetau fatongia, ʻetau ngaahi polokalama mo ʻetau fatongia mai Loʻau mei hena mo Maʻata mo e fānau mo ʻetau kau Loʻau mei Tonga. Mālō ʻaupito pea talamonū. Mālō mo e siʻi tokangaʻi atu hotau kiʻi ʻapi. ʻIo. Siʻi tokanga atu ki Lokupo. Mālō ʻaupito e fakahoko atu mo e ngaahi fatongia ko ia ki hono tauhi atu hotau ʻapi ko ia, mau ʻofa lahi atu. Mahalo tau ʻalu ʻa leva ke ʻosi ia ka tau toki tā hiva mo pōtalanoa ai pē. How many do we have left? Toe pē ʻetau tā ua tolu. Maybe this is music break. Okay, music break, ē? ʻI tā mafi. ʻAi pē ke tau ngali Kilisimasi Siua. ʻIo, ē, tau kiʻi music break ai. Mo e taha ai pē ko e fakamālō ki he kau. ʻIo, ʻio. ʻAi pē hano kau foʻi fasi. Tau hoko atu eni te tau kiʻi ʻalu eni ki he kau tā pensio ʻa ʻAmelika. Tā pensio? ʻIo, ko e ongo tangata eni mei ʻAmelika te na kiʻi ʻomai haʻatau foʻi pensio ai ke tau kiʻi sio ki ai. Ka tau toki hoko atu. I love the banjo. Ē? Ko e meʻa mālie moʻoni te fanongo. Tā pensio. Tautefito e taimi taʻalunga. Oh, yes, ʻio. ʻAupito. I remember one Christmas that wasn't too good. It was pretty lousy. ʻIo, ko e ongo tangata eni ʻAmelika. I've got a little Christmas story. I'm sorry, but it's sad. It'll either break your heart in two Ke mou fanongo. or make you scratch your head. A few years ago on Christmas Eve, Santa was at our house. He must have been tired 'cause he lay down for a minute on our couch. He jumped up in a hurry, checked all his reindeer, flew off into the darkness, they were scratching from ear to ear. It was the lousiest Christmas we ever had, one we'll never forget. Scratched and itched and combed our hair, and we're not over it yet. Santa Claus don't come to our house anymore. He don't care if we're naughty or nice. We're the ones that gave Santa Claus and all his reindeer lice. They was late getting back to the North Pole. It took 'em three or four days. They scratched and itched so doggone much they almost lost their way. Santa Claus shaved all his hair off, and he shaved his whiskers too. When he shaved the hair off all the reindeer, Rudolph's nose turned blue. It was the lousiest Christmas we ever had, one we'll never forget. Scratched and itched, combed our hair, we're not over it yet. Santa Claus don't come to our house anymore, don't care if we're naughty or nice. We're the ones that gave Santa Claus and all his reindeer lice. We wrote Santa Claus a letter. He called us on the phone, said he'd drop our presents in the yard, but he wouldn't come in our home. So every year on Christmas Eve, out in the snow and ice, he drops them presents in the yard 'cause he don't wanna catch no lice. Was the lousiest Christmas we ever had, one we'll never forget. Scratched and itched and combed our hair, we're not over it yet. Santa Claus don't come to our house anymore, don't care if we're naughty or nice. We're the ones that gave Santa Claus and all his reindeer lice. Now you've heard our Christmas story. I told you it was sad. I know it's about to kill you, so go on and scratch your head. Hoko atu ʻetau fakamālō. ʻI heʻetau hoko atu ʻetau fakamālō ko naʻe ʻosi ʻalu atu foki ʻa Holosini, ē? ʻIo. ʻA ia ʻoku valu ko Palōfesa Tēvita Kaʻili, ē? Toketā Tēvita Kaʻili eni. ʻAloha. ʻAloha, Palōfesa Toketā Tēvita Kaʻili. Mau ʻi Tāvahe Ako, fakamālō lahi kiate koe ʻi he lava lelei ʻetau ngaahi polokalama fakaʻofoʻofa ʻi he taʻu ni, pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ke toe kiʻi moʻumoʻua ange, kae sai ke ke toki faingamālie ke hoko atu ʻa e ngaahi polokalama mo koe he taʻu foʻou. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngaahi polokalama, ʻofa atu kiate koe mo e fāmili, pea mo e fai fatongia talamonū atu ki he Kilisimasi mo e taʻu foʻou. Mālō, ʻofa lahi atu, ʻofa lahi atu. Tēvita. ʻIo. ʻOfa to all our families in Hawaii. Oh, yes, and our, what's her, oh, Loʻau ko Feleʻaitoʻa. Loʻau Feleʻaitoʻa, ʻofa atu kiate koe, Siʻi. Loʻau Feleʻaitoʻa, ʻofa lahi atu. He's most probably sitting at the beach, Louisa. ʻIo, Siʻi. Or surfing. Swinging from a tree. Oh, Siʻi. Tau hoko atu, ē. Ko ʻetau kau poate eni. Fakamālō atu pē kiate kinautolu kotoa ʻi he lava lelei ʻetau fatongia pea mo e ngaahi fepōpoaki. Thank you, Board. Thank you, Board of Trustee. Pea mo ʻetau manager, ko ena ʻoku ʻasi kātoa pē hena ʻetau. Mālō ko ia pē ko e mālō ʻaupito. Talamonū kiate kimoutolu Kilisimasi mo e New Year. Ko ʻetau kau fai polokalama pē ena. Thank you, ko ai e tokotolu ko ena. Thank you to us. Thank you, Luciana. We'll take that. Thank you, Professor. ʻIo, ē, fakamālō atu e lava lelei ʻetau ngaahi polokalama. ʻOku ou tui ko Soni naʻe teʻeki ai ke fakahū mai ʻa Soni ʻene. Ka ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe Loʻau Feleʻaitoʻa. It would have been nice kapau naʻa tau connect mo Soni. ʻE lea mai mei Hawaii. That would have been wonderful. Kae kātaki pē he foʻi, kae toki fakahoko atu ʻetau polokalama mo koe ʻi he taʻu foʻou, ʻofa lahi atu kiate koe mo e fāmili. Merry Christmas and New Year. ʻOku ou tui ko e ʻosi ia ʻetau kiʻi fakamālōʻia pea ʻoku ʻoatu mo e fakamālō lahi kiate koe Lātūkefu ʻi he ngaahi poupou, poupou mo e foaki ivi mo e tuku moʻui kotoa pē kuo ke fai ki heʻetau Loʻau. ʻOku hounga lahi ʻaupito kapau naʻe ʻikai koe pea mo Luisa ʻi he The Lātūkefu family, ko Hao, pea mo e Lātūkefu kotoa, ʻIo. ʻI hoʻomou poupou mai pē kia Sepni mo Sabrina. ʻIo, ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he mo Hao pea mo Jane, pē ki he fānau. ʻIo. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e Aki released his first music. Oh. Yes. Siʻi, ʻofa lahi, talamonū atu ʻAki, man. Next generation. Tō atu, tō atu ʻAki. Siʻi, we're looking forward to watch and listen to your Listen to that. first piece, huh? Fāmili pē hip hop pē. ʻIo, why not? Why not? Why not hono perfect the hip hop rap, eh? Lātūkefu on and on. Ko e hā e meʻa ʻoku tau hoko ki ai, Luseane, ko e fakaongoongo atu pē ki he Ko e naʻa ke ʻai ke tā mai e tangata ko Jim Reeves. Jim Reeves, ē, te tau Ka tau toki hoko atu e talanoa manatu ʻIo, ʻio, tau kiʻi ʻalu kia Jim Reeves, ko Jim Reeves. Jim Reeves, ē. Well, James Reeves, anyway. James That's what Reeves. Professor was saying. Yes. James. Tangata ko Jim Reeves. What a voice. Hope is one of those beautiful love songs. Ko Christmas. Oh, it has to be a Christmas. ʻOku mou fanongo ki ai? Ko ʻalu atu, ko ke tā mai. Oh. ʻOku ʻosi ʻalu atu? Ko ia. Beautiful. Mālō. ʻOku ongo atu? Ongo fakaʻofoʻofa. Oh, makamata hiva. City sidewalks, busy sidewalks. We're a bit dressed in going, yeah, we're listening. Okay. In the air there's a feeling of Christmas. Ka ke Luisa ka te manatu ko ē ki he ngaahi Children laughing, polokalama letiō ko ē ʻi Tonga. People passing, Ko e taimi Kilisimasi. Meeting smile after smile, and on every street corner you One of my memories around this time, ʻa e hangē ko e uike ʻe taha pe ua before Christmas ko e getting ready Silver bells, it's Christmas time in the city. So you were lucky, Lucy. Ringing. Hear them ring. Soon it'll be Christmas Day. Strings and street lamps. Even starlight. Luisa naʻa mau faʻa with their treasures. Sio mo kai ke kau maʻa pē nau ke. Hear the snow crunch. See the kids watch. This is Santa's As above this bustle, Silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling. Hear them ring. Soon it will be Christmas Day. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki e futa ko e moli peli. And the bangles for Vavaʻu, mo e faina mo Vavaʻu. Can you imagine, Luisa? Ko e meʻa ko e those are special. Tau ʻosi atu ke ʻosi ongo fefine. ʻIo. Okay. Tala mai pē ko e taimi kuo ʻosi e tangata ko eni ka. Ko e ʻosi e hiva, mālō e hiva. Mālō e hiva, Jim Reeves. Jim Reeves. ʻOku ʻi ai ko e Luseane. ʻA ia hangē ko e talanoa Luisa, you have beautiful memories of growing up and Ko ia. ʻŪ meʻa ko ē naʻa te fai heʻete tupu hake mo e. Ko mautolu pē Luseane, mau tupu hake mautolu ia fānau ʻi pē ʻa Westbourne ʻi ʻAtele, ē, naʻe ngāue ʻa e tangataʻeiki. ʻIo. Ko mautolu pē ai, pea ko e taimi Kilisimasi foki mau ō ki Haʻateiho, ki he mau fāmili, mau faʻē, ʻe tutuku e ako. And for us, kia kimautolu, hangē ia ko e mau Kilisimasi. ʻIo. He koeʻuhi mau ō ki he kolo. ʻIo. Mau vahe atu mei hē, pea mo e hangē foki ko e fanga kui, pea mau sio ki heʻenau tokonaki mo e ʻai, teu e, ʻa e ngaahi fakaafe Kilisimasi. ʻIo. Mo e ko e, ʻa ia kuo ʻosi kamata foki e fakaafe ia he taimi. ʻIo, ko e ngaahi. He Kilisimasi. He Kilisimasi. Pea mo e taimi foki ko ia, ko au ia ko e ʻuluaki mokopuna au ia he fāmili ko e tatau pē e tangataʻeiki mo e fineʻeiki. ʻIo, ʻio. Pea ko e ʻalu foki te sio, ko e taimi ko ē ʻave kaati ko ē ʻa e tamai tangata, ʻa e fanga uncle mo e meʻa, ē? ʻIo, ʻio. ʻAve ʻenau kaati mo e, lahi ngaahi meʻa pē mo e meimei ko e meʻa pē ke fakalotu, teuteu ki he fakaafe. Ko e mālō pē kapau ʻe ʻi ai. Ko e manatu ia au Luseane, ko e tuʻo taha pē maʻu ko e teʻeki ke u hū high school taimi ko ia. Ko e meʻa ʻofa ʻalu ange foki e hula hoop. Manatu e hula hoop. ʻIo, ʻio, ʻa e vilo, vilo. ʻIo. Ko e kiʻi meʻaʻofa ē pea ko e mahalo ko e ʻuluaki meʻaʻofa ē, ʻa ia ko e ʻalu atu ʻoku te taʻu 11, 11, taimi ko ia. Didn't matter what it was, ē, Luisa, 'cause I remember someone saying ko ʻene foʻi pula. Ko e ʻi pula, yeah, and that was a big deal. Ko e tauhi lelei ʻene foʻi pula ke ʻoua ʻe pā, ē? And there were the things, naʻe ʻikai ke hangē ko e fānau he taimi ni, Luisa, ke fele ʻū meʻa. Lahi ʻenau ʻū meʻa. Naʻa tau tuku hake tautolu with one gift, if you got a gift, pe ko e special food, hē? Naʻe ngāue mai ʻete mātuʻa, you know, fanga kiʻi meʻa, ʻoku ou manatuʻi ʻa hoku brothers, pea naʻe ʻi ai hoku fanga kiʻi cousins. But one of my cousins naʻe poto he fana pitu. Oh, ko ia. And he would always bring, haʻu mo ʻene pitu ki ʻapi. Pea ko ʻemau nofo ko ē ʻo sio ko ē, and it was loud and he was so clever. But we didn't know how to do it. Ka ko e, my brothers were always there doing this fana pitu, and you'd hear that, eh? Pea mo e ʻone, manatuʻi foki naʻe ʻasi ange mo e ʻone. That's right. But I love the pitu. I wanted to know how to do the fana pitu, but I wasn't allowed, eh? Tapuʻi ʻe mau mum. Ka ko Louis, my cousin Louis was very good at that. Louis and Gustavo were very good at doing the pitu. Ka ko e mahalo ko e fiefia ko ē ngaahi ʻaho ko ē, ko e fakataha ko ē ko e fāmili. ʻIo. Pea mo e tutuku ʻa e ngaahi ako. ʻIo. Lahi e taimi ko ē ʻeva mo e foʻi. He ko e tutuku foki ʻa e ako, Luisa, was picnic. Ko ia. Did you have picnics at the end of the year? ʻIo, mau faʻa ō mautolu ki tahi. ʻO Tonga High School ia, picnic foki tahi, manatuʻi pea tutuku e ako. ʻAlu vaka kimautolu he kao mo e meʻa. Really? Yes. Mau ʻalu vaka mautolu ki tahi ʻo ka ō picnic ai. Oh my gosh. So you go on a boat ʻo mou ō ki fē? Mau ō ki Pangaimotu, ngaahi motu atu ko ia. ʻOku ou kei sio atu pē mei Nukuʻalofa ki ai. Yes. ʻOku kei fai nai he taimi ni e meʻa ko ia, pe ʻikai, ē? Tokolahi foki, ʻoku ou manatuʻi e taimi ko ia naʻa mau tokosiʻi pē mautolu he high school. Oh, gosh. Ka naʻe lahi pē e fiefia. Ko Toʻu, Luisa, class of 59. Ko ʻEkalafi. Right. Yeah, class, well, yeah. Okay. I think like Tupousilia, Tonga, and my little mates, Nehusita Filimoehala, Palu now, she lives in New Zealand. ʻIo. Mo ʻOfa Takulua, mo e mate ia ko mo Silia Teu. Silia, that's Siwa's cousin. Yeah. Yeah. ʻOku ʻi ʻAmelika ia. Yes, ʻio, ʻio. And Pauline Fakaoho in, most of, ko lahi, tokolahi mau kalasi ʻa mautolu ko nau ʻosi mālōlō. ʻOsi mālōlō kinautolu. Okay. Mau kiʻi toe tokosiʻi pē ka ʻoku. ʻIo. Lucky Niu. Oh, yeah. It's your year. Lucky. Fuka. Okay. Yeah. So, ʻo mau kiʻi toe pē ha kiʻi. So there's a few. I think mahalo ko e maybe a quarter. Ka naʻa mau toko nima pē foki kalasi he ngaahi taimi. It's still a big class, eh? Yeah, taimi ni ko e mei tolu pē kalasi. ʻIo, ʻio. ʻA ia ko foʻi, ʻa ia naʻa mou ō moutolu ia ʻo heka vaka ʻo kai meʻakai. Yeah, he taimi ko ia. Tokosiʻi foki. Wow. Yeah. Our family would go to a beach, pe ko Haʻatafu, pe ko fē ia. And, you know, we'd have people come and help make the ʻumu, and we'd swim all day. Tau foki mai ko, okay, kulokula mo e mata, ko, okay, kulokula mata. The swimming, you know. But ka ko e fanga kiʻi memories that, you know, forever memories of our beaches in Tonga mo e tau fai ʻumu ʻi tahi mo e all that sort of stuff. That was just. Naʻe fakalata, one of the highlights foki ko ʻosi ua high school, Luseane. He naʻe tatau pē mau ō ki Haʻateiho, fāmili ʻa mau faʻē. Naʻe lahi ange pē ʻenau tokanga ki he teuteu e ngaahi meʻa ko ē ki he ngaahi ʻaho lotu, ē? Oh, of course, ʻIo. Mo e meʻa fakasiasi mo e meʻa. ʻAupito. Ka naʻe fakalata ange taimi ko ē, ko e tutuku e ako, fakapale, ko hai pē ʻa mautolu lava ʻalu ki Vavaʻu ki heʻemau. Oh, my dad's family. ʻIo. Naʻe fakalata ia koeʻuhi ko mau fanga cousins ʻa mautolu naʻa nau overseas, pea mau fakataha mai ki Feletoa. Oh, it was something. Fele ʻa Toʻa. Fele ʻa Toʻa. Pikiniki, pea mau, sai ia naʻe mau ʻalu mautolu ki Neiafu, ki he hōtele, a group of us mei ʻAmelika, Paula, you know, my cousin Paula, mau, nau ō ange mei Nuʻusila, lolotonga ako. Ko Frank Sinatra ena, ē? Mo fanongo mai ki ai. Tau kiʻi break ʻa Frankie. Pause ai ke. ʻIo, mo fanongo mai, ē? Have yourself Luisa, ko e fanongo a merry little Christmas. ʻIo, pea ke hoko atu pē mo talanoa ko. So it doesn't matter if it Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Highlight ko ē, ngaahi ʻaho ko ē, mahalo ko e family, ē? Ko e family. Ko e mai ko Luseane kapau. Family and church, ē? Have yourself Ko e hoko ai mo e fakaʻosi taʻu. A merry little Busy Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to all, gather near to us. Once more. Must have a Christmas in Tonga soon. Through the years we all When was the last time you had a Tonga Christmas? Hangē ko e taʻu ē kimuʻa ia he Kōviti. If the fates allow. ʻIo. Hang a shining star upon the highest bough. And have yourself a merry little Christmas now. A blessing is a blessing in whatever form. Ko e excuse ia ʻa Lātūkefu, ko e tāpuaki. Especially Luisa nowadays, ē? ʻA e taimi ni ʻoku fiemaʻu lahi ʻaupito pē sēniti he lava pē ke maʻu ʻetau kiʻi foʻi meʻakai, ko e hā pē ko e sēniti taimi ni. Through the years, ʻA ia mahalo ʻe tātāfasi pē ʻa we all will be together. Ko e talanoa pē mo ʻena ka tātāfasi atu ʻa e tafa ko ē. If the fates allow. Ko concentrate au he technical. Hang a shining Ko e hā e meʻa naʻe faʻa fai he Kilisimasi ʻo star upon the highest bough. And have yourself a merry Mo e ʻave meʻakai ki he ngaahi kaungā. Mo e faʻa, ko e ngaahi faʻa tangata. ʻE ai ʻenau ʻave ngaahi tokonaki ki heʻenau fanga tuofefine. Mo e ngaahi, mahuʻinga e family, ʻo faʻa fai, keeping busy. ʻIo. ʻI he lolotonga ʻa e taʻu. Hangē ko ʻenau faʻa toki fakamaʻu ʻave meʻa pe ko e fakaʻosi taʻu, hangē ko e feʻiloaki. ʻIo. Ko e meʻa pehē. Oh, yes, ʻio. Ko e fakaʻosi taʻu was a visiting time for me to visit family, you know, and greet them. ʻA ia, ko e meʻa naʻe fai lahi ʻaupito ʻi Tonga ʻa e ō feʻiloaki fakaʻosi taʻu. Ko ia. Pea naʻe lava lelei foki ko e ō ki he lotu mo e meʻa ko ia. ʻIo, ko mautolu ia ko e ʻakau Kilisimasi ʻi ʻapi. Kuo pau ke fai mo e ʻakau Kilisimasi ʻi he lotu ʻi Saione. ʻA ia ko e meʻa pau ia, pau ke mau Kilisimasi ki Saione, Kilisimasi ki ʻapi. Pea toe faʻa fai leva ʻemau Kilisimasi ki Kolomotuʻa, ki he ʻapi ʻo e ongo mātuʻa ʻAmelika. ʻA ia pea pau leva ke fai ʻemau lotu fakafāmili he Kilisimasi pea ʻosi ko ia pea takitaha mātuku ki hono ʻapi. Pea mo e fakaʻosi taʻu, ko e meʻa tatau ko e fakaʻosi taʻu ko e. Kae tuku kehe ʻū meʻa ko ē ki he ngaahi fakaafe mo e kai fakaafe mo e meʻa, ē? Mo e ō feʻiloaki mo e. Mo e feʻiloaki mo e meʻa. Pea ko e fakaʻosi taʻu ko e ō lotu, pea foki mai ki Kolomotuʻa lotu fakataha ʻosi ko ia pea mātuku takitaha. Pea mau ʻalu leva mautolu he ʻaho ʻe taha ʻo ō ki Vaotuʻa, ē? ʻI he ʻaho ʻuluaki ko e fakaʻosi taʻu, mau mautolu ki ai mo e ʻū fakaafe ʻi Vaotuʻa, pea hokohoko atu mo e kai fakaafe mei lahi fai ki Vaotuʻa. Ngaahi taʻokeke foki mo e meʻa, mau fineʻeiki ki he ʻū meʻa ko ia, ka ko e Busy. Pea mo e haʻu ko ē ʻa e kau tā meʻa mo e kau ʻi ai maʻu pē kau ifi ē. ʻA e Maopa, ko e ifi ʻa e kau polisi. ʻA e hangē ko e ʻapi ko Pilamanu, Siana Toketā. Meʻa foki ko e nau nofo maʻu ai foki, ē? ʻA ia ʻoku taʻu kotoa pē, naʻe pehē mo mautolu, haʻu maʻu pē, meimei ko e kau ifi pau pē, ko e ifi ʻa Toloa, ifi ʻa Maopa, pau ke nau haʻu, ifi ʻa e kau polisi, nau maʻu ifi, ē? Pea tuku kehe ʻū tā meʻa pea mo e Fana Pitu, ko e meʻa ia ko ē naʻa mau fai ki he Fana Pitu pea mo e. Pea ko ia pē. Naʻe sai naʻe kei fai ha vela mo ha lavea ai, ke hangē ko e ʻone mo e meʻa. That's right. ʻE Siua. ʻIo. Ē? ʻIo, Fana Pitu. Fai pē lavea e Fana Pitu, ʻa pā foʻi pitu ia vela ʻe taha. Kapau ʻe pā e foʻi pitu ʻo hano fuʻu māfana, ē, fuʻu vela. ʻE faʻahinga foki ʻe niʻihi vela mata. Mau ʻosi ange pē Fana Pitu he Kilisimasi ko e ke tea hato kemo. Ko e tupu foʻou hake kemo. Ko e ʻū meʻa pē naʻe faʻa malava ke hoko, ē. Ka ko e pea mo e meʻatokoni pē mo e lotu, teuteu atu ki he uike lotu, ē. Hokohoko, ko e kamata pē foki e kai fakaafe, mau ʻalu ki Vaotuʻa foki, ʻū fakaafe kimuʻa he Kilisimasi, haʻu ko ē ki he kau malanga ko ē Kilisimasi, ʻo haʻu ki he malanga fakaʻosi taʻu, hoko mai mo e uike lotu. Ē, ko e uike pē ʻo e lele ia, ko e uike pē. Ē? Ka mo hoko atu ka ʻohake ʻetau kiʻi kau hiva hoko. ʻIo. Ko e kau hiva eni hanga pē ko ia ʻo tā mai he ʻaho taimi. ʻIo. Hanga pē ko ē ʻo tā mai e ngaahi foʻi fasi ka tau talanoa pē. Ok. Ko e mālō pē ke fai mo tā mai ʻū fasi ke ʻosi mahalo toe tau miniti 15. Ok, ʻio. Pea tau ʻosi. Ka ko e talanoa ko ē ʻa Siua ki he ʻakau Kilisimasi, our Christmas tree, we weren't allowed to touch it. Ko ʻemau mum pē ʻoku ne hanga teuteuʻi, and everything was packaged up properly. Naʻe pehē ʻene meʻa, ko ʻemau tangutu pē ʻo sio ke pass out e hā, mo pass e meʻa, but yeah, it was a big thing at our house, the tree. And it was second week. Ko Richard Parker ena mei Hawaii. Oh, look. Where is he from? Hawaii, is he? Richard Parker. Tau kiʻi Kilisimasi faka-island, ʻio, tā meʻa. Naʻe pehē foki ʻa The beaches and ko e sio atu ko ē, ko e sio atu ki he meʻa ko eni, ē? Ko e manatu ko ē ki Tonga ko e ō. Ko e ō ko e mau ō ko ē ʻo ʻalu hake lō, tā meʻa, ʻalu hake lō. ʻO fai mai ʻa e kau meʻa, kau meʻa ko ē ke nau kiʻi tā meʻa. You know? Ko mautolu ʻi Haʻapai, it's more a private, hoko hiva ia, ko mautolu, e taimi ia ko ē naʻe, ko e taimi ia ko ē naʻa mau, ko mautolu pē. Ka ko Vavaʻu pē, fakalata ʻaupito Vavaʻu. Naʻe fai e experience. Naʻe ʻalu kau kati Kilisimasi kau meʻa ʻe tolu. Naʻe ʻave haʻo kaati Kilisimasi. ʻA ia naʻe hanga ʻe he toko ʻe ʻanga ʻe tolu na ko mautolu ʻi he kei hanga ʻe tuʻu laini pē fakatolu ia ka ʻoku ʻe he kaati. Hangē, naʻe hala pē ʻa Luseane ma haʻu pē ʻosi pē ʻa Topa ha, ko e pē ʻa e kaati, ka ko e sio pē ʻa e kaati ko ē. ʻA e tangata. Ko e tali mai ko e kaati. Kiʻi hū mai e rap, rap ʻi loto. Hū mai rap ʻe hiva. Lolotonga fanongo. ʻOku ʻasi mālie pē mo e this is true island, ē? ʻE beach, ʻi Kāme. Naʻe pehē ʻasi mālie kuo ka It's about family. Mo e fakafetaʻi pē ki he moʻui ʻa e tangata. Ko ia ko ʻasi, ko e big picture ko e mau ʻasi Vavaʻu ki he mau kuo, haʻu mo e kau Hauaiʻi, haʻu mo Nuʻusila, fakalata ʻa Christmas, Christmas, Christmas. ʻIo, ko e meʻa foki ko e, hangē ko e mau faʻa foki atu ko ē mei he ako mei Nuʻusila. Ko e taha mo e family at that time. Everyone's coming back, eh? Foki kātoa mai ngaahi tamaiki mei he ako ʻo ōmi ki Tonga, ko e fakatahataha pē ko ē ki Tonga, eh? Ki he Kilisimasi. Fetaulaki atu mo hai, mo hai, pea fetaulaki mo e fāmili ʻi Tonga. Ka ko e kiʻi fuʻu manatuʻi au e lotu. Luisa. Naʻe ʻikai ke mau fuʻu concentrate he lotu, ko e families pē mo e. Pea ka ko mautolu koeʻuhi, hangē ko e, ko e ʻapi ko e kui ʻa e sētuata pe ko hā. ʻIo. Pea ko e ō ki Vavaʻu, faifekau. Manatuʻi foki siasi Tonga, tokolahi kau faifekau ʻi he siasi. ʻIo. Pea mo e ō ange ko e ʻū siasi ʻo fai lotu mo ʻaʻahi. ʻIo. Ange ke ʻapi kau faifekau holo. I don't know, ko e meʻa ʻoku manatuʻi ʻe au ē, mahalo kapau ʻe sio mai Langitoto pē Langitoto. Sio atu ko ʻoku ngalo ia ai ʻū polokalama ʻa e siasi he Kilisimasi. Ka ko ʻeku manatuʻi pē, ko ʻeku manatu ʻoku ʻi to do with ʻemau meʻa naʻe fai ʻapi ko, This is a very popular Tongan Christmas carol modeled on excellent composition. Those sorts of things. It speaks about the expected messianic ruler who was to come. The tune is set sometimes used for Henry Newman's words, lead ʻa e fakataha ia ki ai. ʻO sai ia kae ke mau toe ō holo ka nau fakataha. Ko e himi fakatonga, ko e talaʻofa ʻo hotau ʻOtua. Ko hai ʻoku hiva? Kau hiva ʻa Siupeli, faifekau Siupeli. Kamata ke longoaʻa mai kau hiva, fetoliki ko e kiʻi fuoloa ʻa e polokalama ko. ʻOku ʻi ai pē foki e ngaahi laumālie kehe. ʻA e ngaahi fakalotu mo e. Pea ko e hangē ko e tā lau pē ko e fāmili mo ko e taimi ia, hangē ko e fāmili kāinga ko ē kuo nau mālōlō. ʻOku ō foki fāmili ia ke teu e ngaahi faʻahi. ʻO ʻai e ngaahi tapu, ē, fakafoʻou e ngaahi teuteu. Ko e fakavata e te sio ko ē ki hono teuteu e ngaahi faʻahi. Ko e mo e fetongi e kau ngaahi ʻakau, kau tākoto toka. ʻIo. Mau faʻa ō ki, ai mau ō, mau ō ki Vainī. Spend a few days there. ukisoki, spend a few days there near the beach. Ka ko e ō atu he, ko e kaukau, ko e taimi kaukau tahi mo e kaukau tahi. Mo e picnic, pea mahalo pehē kātoa pē ʻa e fānau mo e tamaiki pē. Manatu atu, ko uafu ʻAmelika, mahalo ko e taimi ko eni mo fonu ʻa e kakai. Fonu maʻu pē ʻa uafu ʻAmelika ʻi he tuli. Tuli hopo. He ka piki toe tuku e meʻa ko ia, ē? Ma si, ma toko e liku ko ha te. ʻE mau, pehē naʻa ko mautolu pē, meʻa taimi ni ko so, ʻalu ʻa e kakai ʻo ki ai. ʻIlo, ka mau faʻa mautolu mau kui ko mautolu pē naʻe ʻi ko ko hiva. ʻA ia, ʻio, hifo foki lau, ē, ʻio. He tafaʻaki ʻa ko ia ka ko Vavaʻu ia ʻoku sai, naʻa mau faʻa ō mautolu ko fē ka mo feituʻu ko ē Luseane, hoʻomou feituʻu ko ē ʻoku hanga ange ki Neiafu. Mau feituʻu ko ē ʻoku hanga ange ki Neiafu. Yeah, your dad's estate. Siua, hā ko e estate ko ē, dad ʻa Lucy. Tuita meʻa, ʻa ko ē hanga ange ko ē ki Neiafu. ʻOtungake. ʻOtungake. See, I didn't know you were thinking, meʻa foki Luisa, because when you say hanga ko ē, I haven't been to Vavaʻu in such a long time. How can I? Mau ʻalu maʻu pē mautolu ki ai, ko e ngaahi resort ia. ʻIo, ʻoku ʻi ai, ʻio, ʻoku lahi, ʻoku ʻi ai, ʻio, resort ʻi ʻOtungake he taimi ni. ʻIo, mau ō maʻu pē mautolu ia ʻo picnic ia, kaukau tahi mo e meʻa ka mau haʻa. Haʻa ʻo kē ʻa e kalasi mo e ʻū kolo ko mau fou mai ai. Manatu mau foʻi ʻo taha Luseane. Ka ko Paula maʻu ʻene fai e fakaʻuli. Pea ko mau pē la ko mau fakaʻapaʻapa foki mau first cousin. Kai, tuʻu e meʻa pē hatu papa. Kai la mai nautolu mei mui, tuʻu e meʻa, ka ko Paula naʻe fai pē mai ko hana. Tuʻu e ke nau kē ko, e mo fai kolo ko, meʻa ke ʻa hanga tonu ke ʻa hanga mai ko. Kau ki ngau ke pensio, tā meʻa Christmas ʻa Tonga, ē? Ko ʻosi e feituʻu ko ia. Mo, what's that one ko, oh, ko Hinakauea, ko e meʻa ia ko e mau ʻaho ko ē, mau ʻo e meʻa. Ko e, ʻaku ʻuta e peni ko meʻa, ko Hinakauea. Mo meʻa ko e ʻEneʻio. ʻIo, ʻEneʻio, oh. But they, oh, no, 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 I think before the spring. Toe foki atu mahalo ko e taʻu hiva. Only for a few days, ʻe mau foki mai mei New Zealand. And that was it. ʻA ia ko e memory ia ko e memory ia ʻa e child. Ko ia. Yeah. Ko ena ke fuʻu loko, ia ai foki ke siʻi. Ka ko e, ʻosi ko e ako ko mai ke ni, yeah, and my parents were living in Utah. The time, oh, okay. Mau ʻalu, mau ʻalu, mau ʻalu. Yeah, with my grandparents. Fakalata atu. Vavaʻu ia mo e ngaahi matātahi Hilo. Ia mo ē? It's a beautiful place. ʻIo, ʻio. Did you ever go to the dance halls? Ko e hōtele? Oh, yeah. ʻIo, mo Sisi ko. No, no, hōtele pē. Hōtele pē, ʻio. Pea mo e, what's the dance hall? ʻIo. Naʻa nau fakaʻatā mālie. ʻIo. Pē. And they were really good girls, yeah, around that time. Pea nau tā he ngaahi, ʻa ko e kalapu ko ē ʻa Manilala mo meʻa. Ko e taimi foki eni ʻoku pisi e ʻū feituʻu ko ia ʻi Tonga, ē? Ko e hū mai naʻa mau ʻalu mo fanga kiʻi kau pālangi. Ko e hū mai ki tuʻa foki tuʻa ka te visa mo ka. ʻAi ka hela foki. Toe toi hifo kita he taimi ko ia. Mo e penipeni. ʻIo. Kae kehe kuo tau aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻosi e polokalama, ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, polokalama Kilisimasi. Kau polisi eni ʻi Tonga, nau ʻoatu ʻa e Noel. Ko e fakaʻosi eni, ko ʻetau hiva fakaʻosi eni. Toe tau foʻi ʻosi eni pea hoko mai ʻElevisi. Pea tau ʻanitema Haleluia leva ko ʻetau fakaʻosi. Of course. Ka ʻoku ʻaluʻalu lelei ʻaupito pē ʻo fai pē fanga kiʻi matemate ka ʻoku ʻalu lelei pē ia ʻa e live ia ʻene ʻalu ʻana. ʻAi ke, mahalo Luseane, ʻai, ko ʻetau fie pōpoaki atu pē ki heʻetau kau Loʻau, ʻio, ko ʻenau, ʻio, please. Ē, ko ʻenau, yes, I think. ʻAi ko ʻenau fakamoemoe mai. Ngāue mo e, ʻio, ʻi Tonga. Tau ʻofa atu kia kinautolu kotoa pē, ʻai ha pōpoaki Luisa. Fakamuimui mai ki he polokalama ʻa e Loʻau, mau ʻofa lahi atu kia kimoutolu kotoa pē, mou faʻa kau mai ki he polokalama ʻa e Loʻau. Pea faʻa kau mai he tālanga, mo e talanoa, mo e like mai, mo e ʻofa mai, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Merry Christmas and Happy New Year. ʻIo, Luisa? Tau sio atu ki ha taʻu, ē? He taʻu kahaʻu, ke nau ngaahi ngāue mo e meʻa ʻa e Loʻau, ē, Siua. ʻIo. He tau laki. Ko ʻetau fakaʻamu atu pē mālō siʻenau kei fai mai ngāue mei Tonga. Ka ʻoku nau kiʻi ʻomai foki e hingoa Loʻau. ʻIo, ko ʻenau ʻasi. Ko hai ʻa e Loʻau Fine. ʻIkai, ko e Loʻau Finefualu ko ē. ʻŌ. Kehe pē ʻa Loʻau Fualu ia ko e tangata ia. ʻIo, ʻa ia ko koe ko e Finefualu ko e. Finefualu. Ka ʻoku ʻi ai hono konga Fualu. ʻIo. ʻA Loʻau Fualu. ʻIo, ka ko koe ia ko e Finefualu. Loʻau fefine koe. ʻŌ. Ko pehē pe ko hai ʻoku toe fie fualu mai. ʻA ia ko ha foʻi hoa ʻo mei Fualu ko ē ke tau ʻilo ʻe tautolu. Ka ʻoku tau ʻofa kātoa atu ki he kau Loʻau, mo e kau Loʻau ʻoku nau tohi mai ki he fonua kehekehe, ʻoku ʻi ai ʻetau kaungā. Kae mo hoko atu pē kae ʻoatu ʻetau ifi e kau polisi, ē? Ka Luisa, I think ʻofa atu kia Viliami Lātū, ē, Siosiua, ʻoku ʻilo ʻoku mahalo te nau ʻi Vavaʻu, ʻoku huufi e fuʻu holo ia ʻa Feletoa. Mo e meʻa ka naʻe ko e tokoniʻi foki e langa mo e meʻa mei he Potungāue. Ko e meʻa ʻoku tonu ke fai mo taau ki Vavaʻu, ko e fakafuʻu meʻa ko. ʻA ia ko e holo ko eni ʻi Feletoa, do you know hono hingoa? ʻOku ngalo hingoa ka. ʻIo. Siʻi puna atu ki ʻolunga ʻana. ʻAkapei mo hono fāmili ki ai ke ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko e fakafofongaʻi ʻa Tapu ki he Hau ʻo e fonua. Koula. ʻŌ, siʻi. Tapu ki he houʻeiki. Anga mei heni, ē? Mei kātoa. Ke matāpule. So, ʻa e ko e community hall, ē? Pea tokoni pē ko e puleʻanga. Okay. Hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu, pea fakatapu atu pea mei he fale fakamafola lea ʻata pea mo e lea. Tonu foki ʻai ke ʻalu pē ki he fakahoko atu polokalama fakafiefia Kilisimasi. Ka ko e konga ena ʻo e meʻa ko eni fakafeʻiloaki mai ʻenau hiva ʻo e ʻEiki. Oh, okay. Te mau kamata ʻaki ʻa e ngaahi pasi pea mei he pasa. Lava ia. ʻO ia ko ʻenau talanoa pē ʻanautolu. Ka ko ʻene introduce mai ʻenau foʻi hiva. Pasi. I'll tell you when. ʻA ia ko e foʻi hiva Kilisimasi eni, Luisa. The first Noel. Fred Noel. Ne kaati. Oh, Fred Noel. Salvation Army. Can't get any more Christmassy than that. Bah, humbug. Ka ko ʻato ko ʻofa lahi ki he ngaahi maheni, fāmili, ʻi ha feituʻu pē he kolope, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Have a very safe Christmas. Pea mou look after yourselves. ʻI ai ha taimi te tau toki fetaulaki ai. He ʻoku life is short, Louisa. ʻA ia ko au ia, ʻoku ou celebrate every day when I wake up. ʻOku aʻu mai ki he naʻe tala mai hoku tuongaʻane ʻe Sukilani Maile mei Salt Lake. Ko e ngaahi ʻaho ni, ko te fakaongoongo pē ʻo se ane mālō pē ʻete toe aʻu, ē, ki he ngaahi ʻaho. ʻA ia, kapau pehē te fakakaukau ua noa ia ʻoku ou taimi mamaʻo ange ai. Ko ʻetau fakafetaʻi pē heʻetau toe aʻusia e fakaʻosiʻosi ʻo e 2023. ʻOfa atu, ko au ʻoku ou ʻofa atu ki hoku ngaahi fāmili ʻi ʻAmelika, pea Hauaiʻi, Tonga, Nuʻusila, kātoa pē ange ko e meʻa ke meʻa ke ai se ai. Ka ko e ʻilo pē ka sulu ko eni ʻoku nau faʻa sio mai ki heʻetau ʻū polokalama. ʻE fakamuimui mai ai ʻe Peni Tonga, Feletoa. Feletoa. Fuʻu kātoanga ko eni ʻa Feletoa. ʻOku ou fuʻu ongoʻi ʻaupito ʻa Feletoa. ʻIo. Ko homau lataʻanga. Absolutely. ʻEne ʻofa ka te ʻoka te nau tala fuku mau. ʻOku ʻai maʻu mai pē hoto original, ē? Ko ia. ʻE ka ui mai e fānau ia. Fakatuongaʻane ia he tānaki tuʻunga maha ʻo ui ʻa te ʻe kai la tau tahi ko fukau Feletoa. Ke la ko e kolotoa, ē? Ko e hā e meʻa te te ʻita hano ʻai mai Feletoa, ē? Fele ʻa Toa. Ka ʻoku ui pē mautolu, taimi ni, Feletoa Koula, ʻoku nau ui pē mautolu ko e kau toe ʻumu. What do you think? Does it sound like grape? Toʻo atu. What a name, eh? Which they said that when I was younger. That's a name. ʻE feʻunga ʻo ka fefine leʻo ta. Merry Christmas ia ko fefine leʻo ko ia. Fefine leʻo ʻa Teisa. Teisa. ʻA Teisa Kaiulani. Niko. ʻOku lolotonga busy e tama ʻi Teisa, very busy he ngāue. Oh. ʻIo. ʻIo, very busy he ngāue. ʻOku fonu foki e kahaʻu. Ko ia. So the cafe is busy. Miss the cafe. Yeah. Miss the food. Ka ko e meʻa, ko e, you know, ko e miss the place, you miss the people. You miss the place, yeah. Miss e meʻakai. You miss everything about it. Tau mate pē ʻofa ki hotau fonua, ki fonua ki Tonga. Tau wish pē ke te aʻu lelei atu te moʻui ke te lava toe foki atu. Toe foki atu, sio. ʻIo, sio. Mo ako. ʻOfa atu ai pē ki he Falaoata, he mau ʻeiki. Soko. ʻIo. Vave pē taimi ke toe feʻiloaki. Tau fakaʻamu kotoa pē ki ai. Red Nose Reindeer. Tau pē ke ia ʻo te moʻui ki ai. ʻO te tau kei mānava pē. Ko ia. Ka te Salvation Army. Mālō. Ko te ʻai mai naʻa foʻi hiva. Oh, kuo ʻosi. Pe foʻi fanga tā mai. Naʻa foʻi hiva fakaʻosi ē. Kiʻi ʻova ʻetau taimi he hoʻatā ni ka mahalo kei māfana pē hiva e kau polisi. Ka nau foʻi fasi fakaʻosi. Pea ʻoku ʻalu pē fakaʻosiʻosi ʻeta polokalama mo ʻeta haʻu ʻeta taʻelata, Luseane. ʻIo. Ta ʻofa ke manatu. Naʻe ko e meʻa foki e manatu melie, te manatu ki he meʻa naʻe hoko, meʻa naʻe mai mo e fāmili ai pē mo e kāinga ai. Mo e feoaki ʻo Luisa. He ko eni ko e talanoa ko ē ke ʻave tokonaki, my dad did that. To his family. ʻAve tokonaki ē, ē, mo e, mo e. Mo e tau fāmili, tokolahi ʻaupito. Sai fuke ko e lava fakatotofu atu. ʻIo. was lucky, Louisa. I was lucky and fortunate to grow up in my adopted family and experience ʻa e ʻū meʻa, you know, that my other siblings didn't have. So I am grateful. Pea ko e mate ʻofa atu ki hoku family, wherever they are, New Zealand and Tonga, you know, Tom Junior and Sela in Tonga, and Marianne and Butch in New Zealand. Ko Pina and them, Pina and Lisa. ʻAlo siʻi faʻa fakafiefia mai. Escape. She's a busy woman. A busy woman. And then I've got my family here, my brothers here in Australia. They are all over the place. Pea mo ʻAmelika sisters there, pea mo New Zealand. ʻAi, ko e tau nofo, especially ko e family tokolahi mautolu, ē. 13 of us, my original family. Pea toko ono leva my other family. Ka ko e fuʻu family tokolahi mautolu, tau nofo mo tau ngaahi family tokolahi. And then branch of your family. Branch of their, branch of their family, their faʻē mo e tamai, you know. So family galore. Ko e mālō pē tau toe lava pē tau talamonū atu pē ki he 2024. Yes. ʻA kitautolu mo e mālō ē. And dare I say, Louisa, our royal family, you know, and we give thanks to God that they're there. Yes. And bless them at this Christmas. But we do, we are grateful for all and our leaders, our political leaders ʻi Tonga, ē? Tau fakamālō pē heʻenau ngāue mālohi mo e hotau kiʻi fonua ko Tonga. But we are, it doesn't matter pe ʻoku tau ʻi fē, ʻoku tau kei ʻofa pē ki Tonga, ē? Tau kei nofo pē ʻo ʻofa pē ki Tonga. Neongo ʻetau mavahe mai mei Tonga, ka ʻoku tau kei nofo pē ʻo ʻofa pē ki Tonga. Pea kei lau pē hotau Tonga. It being the time of year that it is, I'd like to do my favorite Christmas song of all the ones I've recorded. I'll have a blue Christmas so blue, just thinking Decorations of red on a green Christmas tree. The same Solomon is waiting to see Start falling. There's a windows blue memories start calling. You'll be doing alright with your Christmas in white. But I have a blue, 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 blue Christmas. I'll have a blue Christmas without you. Lea eni pea ʻalu atu ʻetau Haleluia. Just thinking about you. You'll be doing alright with your Christmas in white. But have a blue, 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 blue Christmas. Have a blue, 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 blue Christmas. Naʻe talaange pē ki ai ke ʻomai e ʻū meʻa. ʻA ia mahalo ko e Aaron ke ʻosi eni, ko e ʻosi eni. Ko ʻetau fakaʻosi eni. Mālō. Pea ko e ʻoatu ʻetau haleluia. Ko e ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ni mo ʻemau ʻofa atu ki he taha kotoa pē ʻoku fakakau mai, ki he kau Loʻau, mo kimoutolu kotoa pē ʻa e Tonga ʻi he tapa kehekehe ʻo e moʻui, mau ʻofa lahi atu. Mālō. Pea meʻa ʻoku mou tokanga ki ai moua? Ko e a very Merry Christmas to all. Yeah. ʻOfa lahi atu, stay safe. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu mo e fofonga kotoa. And a blessed New Year. Blessed New Year. ʻA ia ko e Mormon Tabernacle Choir eni. Nau hiva atu he taimi ni. That's a choir. Ngāue tau. Pea ke tau. Tau pau fofonga, pau ona. ʻIo. Merry Christmas and Happy New Year ki he Acting High Commissioner, Doctor Curtis Pialamingie and staff. Yeah. Tasmani, mālō. Yeah, Lita and Viliami and everybody there. ʻIo, mālō Luisa. Are they singing? Are they singing, Luisa? Teʻeki ke nau hiva. ʻOku teʻeki ke ʻai ia Siua. Hangē ko ʻuna. Well, we're hoping that they will come through and sing. Kātaki. So it's not happening? Ko eni, sorry, my sorry, my apology. Ko eni ʻoku ʻalu atu, ē. ʻOku kiʻi tātānoa pē kau fakafoki mai ke kamata. Tātānoa. ʻOku te fanongo kita Lusiane ki he hivaʻi ko ē Tabernacle Choir, ē? Hallelujah, ē? Oh. Something to behold. One of the highlight ki he te ne ngāue Salt Lake. Oh. Naʻa nau ō hiva, ʻa e choir ʻa Tonga ne. Oh. Ō hiva he. Ko e ngāue meʻa ʻa e si. Ko ia ko e mālō. A big finish. Ko ena, kamata. A big finish. It's starting. Oh, there it is. This is about, someone said that there are about nearly 1,000 in this choir. Oh, really? Mahalo ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa Siua, ʻoku ongo pē mahalo ko ē. Nā. ʻE ongo mai. If it's not going to happen, then we'll just finish off with. ʻIo, mahalo ʻoku sai ke So, kuo ma ʻosi fakaʻosi atu maua. Fakaʻosi maua ia. ʻIo. ʻAu te anga mo tokanga ke. Mālō pē lava ʻetau polokalama. Done and dusted for the year. It's a shame that we couldn't have the Tabernacle Choir. I was looking forward to that finish, but never mind. Mālō ko e. Ko e, ʻio, ko e tui tau foki mai ki he tau studio ʻuluaki. Te ʻai meʻa mo tokanga ki ai? Kuo lava atu. ʻIo. Mālō ʻaupito, mau tatau atu he kiʻi palopalema fakatekinikale ʻa e Haleluia ia. Ka mau foki mai ki hē pea ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻOfa lahi. Mālō. Mālō.